Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Na yung pagkagsapo yo, bong, lagmay, iti day tumatlang nga programa tagmula gapit, iti day tumatlang nga estasyon, iti radyo, 1143 DCMR, kumablawak kada kayo amin nga agdingding nga iti day nga estasyon ti radyo, ken nakalukaten, itay pay lang parbangon, ket nakalukaten ti radyo, ket agdingdingag ka, nagdingdingag ka kadag iti sasaw niya po, mabalin nga agluluto ka, wano umig-igup ka ti kape, wano mamigpigat, adda ka ti biyahe, adda ka di tapalingke, sa dinumantayan mo, ket mangag mo daytoy, adda ka man di tabanbantay, adda ka man di kapatagan, kablawan kakabsat, san kung nga inaganan amin dagayo nga adda kadagiti radyo na kadagitoy nga kwerdas iti radyo tayo 1143 DZMR, kumablawak manin kada kayo iti dayto nga agsapa kabsat nagadon dagitoy agdama nga panawon ket buyugan kadagiti amin nga paspasamak iti daytoy nga lubong nga ayan tayo nagadun dagiti paspasamak ket agururay tayo kadagiti sumaganad pay nga mapasamak akas metlaeng ket kitaan tayo no anyamot iti sagudayen iti Biblia nga naipadto uray pa idi ken mismo nga ni Apo Hesus nadakamat na dagitoy nga pagilasinan. Kabsat, iti dayto nga agsapa, daytaman iti kayat kumanen. Nga ikan iti sentro, iti pagtutungtungan tayo, agsipot ta, iti dayto nga gundaway, nga mapaspasamak iti aglawlaw tayo, amin, iti sentro, iti pangalaan tayo, iti sinyales, no di iti dagiti mapaspasamak, iti ili nga Israel, wenno dagiti Israelita, iti dita Israel. Iso nga, ti Biblia kakabsat, daytangay iti amin nga nilaon na. Dagiti tattao na, dagiti Hudyo, hintil. Ken amin dagiti nga kakabsat nga adda dita Israel. Ken dagiti naduma-duma nga Israelites nga adda kadagiti naduma-duma met nga pagyanan, wenno syudad, wenno ile, wenno nasyon. Iti dayto nga agsapa kapsat. Daytaman iti kayat ko nga dakamatin kada tayo wenno isuro ipalagip nga aramidan tayo man ni Apo Hesus nga isut sentro iti biyag tayo. Kabsat, no awan ni Apo Hesus akas sentro, amin nga banbanag saan nga agpuligos nga agturong ijay kayat iti Apo. Ulitek nga ti agdama nga panawin, buyugan mat lang kadagiti amin nga paspasama kiti inter nga lubong, ti tao naglakan nga mayaw-awan, naglakamot nga maalilaw, nalaka nga maskam, naskam ka din? Saan lang nga day takabsat, adu iti aglamlamiisen iti panamati na. Kastanto ko na iti Biblia, iti Mateo 24:12, agingana ti 13, kastanto ti panagsaknap, iti kinadakas. Katiayat dagiti adu at tao lumamiis to, dahito ti inyibkas ni Apo Hesus, ngam. Maisarakan to ti sa sinuman ang makaibtor aging gana iti panungpalan denggan tayo manday ito nga kanta. Ti dalan nga inted mo kanyak Apo, dalan ti biag ngem tinalikuda, ket tunggal adang kunjak maawatan, kenawan panagbaligi toy abiyag. Mangegkut ti mekmo iti kaunggat, at ipanggep mo Apo idalana. Inawat ko
jaya day tuyalubong ngem ladingit nagunod day tuy biag itan aramidek pagayatam apo tanapadas ko nagnatibukod adalan ko o agserbiak asiraragsak ta sikat yan namnamaken tibiyag ngem no man pa'y may sakon nga anak mo masansan ang mapagladingit ka tamasurot ko't pagayatan tuyrik na ngimawan man tital na to'y kararwa bitan aramidek pagayatam apo tanapadas ko nagnatibukod adalan ko o agserbiak asirarasa ta sikat yan namnamaken tibiyag itan aramidek pagayatam apo tanapadas ko nagnatibukod adalan ko o agserbiak asirarasa ta sikat yan namnamaken tibiyag ta sikat yan namnamaken tibiyag o agserbiak. Alawan kabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta. No, kaluklukat mo lang ti radyom dayto iti 1143 DCMR kat dayto nga stasyon ti radyo membro ti KBP. Kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Itay kakabsat, inated ko iti introduction nga aramidin tayo man nga ni Apo Isus iso ti sentro kadigiti biyag tayo. Dayta ti pagsasaritaan tayo ket untun umay nga Sabado no santay nga malpas dayto ituloy tayo man ta nagmayat ngamin nga tema daytoy nga aramidin tayo ni Apo Isus sa kasentro kahit nasa uwan kadagiti amin nga aramidin tayo negosyo, kadagita trabaho, anyaman nga ba relationship, anyaman nga ba nagkakabsat di taon nagtiglesia as an ordinary citizen, aramidin tayo mga ni Apo Isus isu na ti sentro kadagiti amin nga panagbiag tayo. Amoyo nga ti sa uti Apo kakabsat dagiti nga banbanag nga nadakamat ko itay aji Mateo 24 ket dagitoy kuna ni Apo Isus dagitoy nga pagilasinan nga kinadakas ket mapasamak da ket ti ayat dagiti ado at tao lumamisto ngem maisalakan to ti sino man nga agibto raging gana iti panungpalan. Kakabsat awanen iti makuna tayo, awanen kakabsat napasamak amin dagitoyen wars and rumors of wars, bisbisin, naggulo ti aglawlaw, ti tensyon dagiti naduma-duma nga nasyon kasla kuma Amerika and the Western world ang maikontra iti Russia, Iran ken Iran, Iraq, China ken North Korea ken naduma-duma pa nga lugar, Venezuela. Kakabsat nagtitipon da amin dagitoyen agtitipon da ket dagitoy ngay dagitay dakdakamatin ni Ezekiel metlang iti libro ni Ezekiel ngem kabsat akas daytoy numutibiyang madakdakamat ko nga kanayon daytoy isu nga awan ti sabali nga gandat tayo iti daytoy nga programa no di palagipan ti tunggal maysa may panggap kadagiti at sagsagudayon iti Biblia ken iti panangisagsagana iti biag tayo nga saan santay ko mga mairaman nga nalamiis at ti panamatin ha. Ulitek nga ti sasao ti Apo mapaspasamaken ket agur-uray tay lang iti tiyempo ket isu daytoy iti kayat ko nga ipalagip ti tunggal maysa tapno ditay ko mga mabaybayan wenno mapukaw
Ngun mata, lumabati ka ay kat nakaro. Lumasat ka nga talaga tirigrigat dahil timawagan nga tribulation. Iti may Mateo 24:21. Naglawag ti panagkunana dito eh. Ta kadagitangal daw nakarkaron to nga adayo tirigat ngem iti anyaman a napasamak manipod iti nakaparswa iti lubong aginggak kadagitoy ngal daw. Ket uray ka awanton ti kastoy nga mapasamak. Mayat mat kid di kabsat no nakasagana ka ay ket santon nga mapasamak a maparigat ket lumasat ka. Ti gandat tayo ken daytoy nga stasyon iti radyo tartarigagayan nga ti tunggal may sa mga agdengdengeg nga kanayon nga da kadagiti kwirdas ti radyo da anyaman ti nagan ti church mo, anyaman ti relihiyon mo. Kabsat ngem no ti panamatim ket sipupudno ka ket naisigurado tabiyag mo ket kunam nga ni Apo ti agturturay ken ka ket saan lang nga agturturay no di ket makita ken adda ti pakakitaan. Ngarod ti daytoy nga agsapa. Kakabsat, day taman ti kayat ko nga pagsasaritaan tayo. Ket, anya nga ron ti kasayatan nga aramiden tapno mapatibkar ti panamati. So daytoy, aramiden tayo nga ni Hesu Kristo isu na ti sentro ti amin nga aramiden tayo. Ket kabsat, saan mo ko mga liplipatan nga kanayon? Aramidem ko ma daytoy, aramiden tayo ko maita. Kahit kung adawon iti panagiinadal tayo, kahit kuman lang sa uwan, panagiinadal tayo, manipot iti Juan 5:39, aging gana ti 44. Ngayon basak iti Ingles, tapnon ti kastakit, adang amin dagiti emphasis nga saan uni nga madakamat iti Ilocano. Okay, 39, you study the scripture diligently because you think that in them you have eternal life. These are the very scripture that testify about me. Yet you refuse to come to me to have life. Kabsat, nagmayat dito nga panangilanad ni Apo Isus kadagiti leaders ti iglesia, leader iti templo. You study the scripture diligently. Inadalyo dagiti sasao, dagito yung naiyibkas nga sasao. You diligently study them because you think that in them you have eternal life. Babaan ti panang sukimat. May dito dinakamat ni Apo Isus. These are the very scriptures that testify about me. Yet you refuse to come to me to have life. Anya ti kaya nasawin? Daytoy, 41 kunana, I do not accept glory from human beings. But I know you. I know that you do not have the love of God in your heart. Nako, nagdagsan daytoy kabsat. Kunana, you study the scripture diligently and you think that you will have the eternal life. And then kunana pa, these scriptures talk about me. They testify about me, but you refuse to come to me. Kunana, I do not accept glory from human beings, but I know you. I know that you do not have the love of God in your hearts. Kaya nasaun, you do not love God. Haan yung nga inayat ti Dios agsipod ta birbiru kenyo dagitoy nga linteg ken dagitoy nga skriptura tapno laeng manayunan ti panakaamuyo ket dayaw ti kayatyo. Isu nga kuno ni Apo Isus, I do not accept glory from human beings. 43, I have come in my Father's name and you do not accept me. But if someone else come in his own name, you will accept them. Hangki di ngagpayso mat kadagitoy nga pangundaway. At dadagiti umay, kadagiti balbalayaw, ag tuktok da, they come in the name of Jesus and in the name of the Father. But you do not, do not accept them. You do not even accept their testimony. Ngam inton sa bali nga tattao, kasla ko politiko, kasla ko manegosyo, kasla ko mapagkakitaan, pagkaiskaman, so, mabalin. You accept them. But if someone else come in his own name, you will accept them. You will accept him. 44. How can you believe since you accept the glory from one another but do not seek the glory that comes from the one and only God? Kabsat, inikan ni Apo Isus ti emphasis da ito. Kadagito nga leaders iti templo, dagito nga agipat patungpal, kadagiti lintag, at dati adal nas, nasaririt, na laing, na baknang, ngam
Awan ko na ti Apo. You do not have the love of the Father. Saan dakmat nga inawat ko na pa ni Apo Isus. Kat mismo nga dayto yun, the one that comes from the Father, the only God, saan nyo pa'y nga binigbig kat inamiris nga inarakop ken inamam mo. Nagdagsan dayto pan nakaibaga ni Apo Isus. Kaya nga ti kay asawon, ni Apo Isus saan nga sentro kadagito nga biyag, dagito nga tattao. Kabsat, mariknam dati marikrik na ni Apo Isus. Amok nga agtatights ka. When na, agatent ka, nasapa ka pa'y, ngam ko na ni Apo Isus, di ka maamam mo. In Jesus name ka, ngam ko na ni Apo Isus, I don't know you. You search the scripture, you study the scripture, kayat mo lang nga inam mo, tapnon manayunan tipan nakaamom, tapnon adan to ti agdamag, mabalin nga ibagamot. Though that is very scriptural, nga amun tayo ngam nanayunan lang iti panagpalangguad. Kahit kung kitaan tayo, ti konteksto na daytoy, ako na ni Apo. Sige, basaan tayo lang. Agsubli tayo di 31. If I testify about myself, kuna ni Apo Isus, my testimony is not true. Wow. There is another who testify in my favor, and I know that his testimony about me is true. Kuna ni Apo Isus, siyak mismo tinang paniknik ken nangitid iti daytoy nga testimonyo maipanggap kanyak ngam ti testimonyok saan nga nagbalin nga kaay-ayo kada kayo. Kunana, there is another who testify about me, iso daytoy awan sa bali no ni 1:33. You have sent John and he testifies to the truth. Not that I accept human testimony. Kitaan nyo daytoy kagabsat Take note of this. Not that I accept human testimony, but I mention it that you may be saved. Kitaan nyo kabsat, nagdagsan dito Saan ko nga kayat iti pamadayaw iti tao, taaddaak paylaang dito'y rabaw ti daga. Inaramid ko kit pinalubusak lang daytoy kat dinakamat ko tapnulaang maisalakan kayo. Kuna ni Apo. John was a lamp, 35, that burned and gave light, and you choose for a time to enjoy his life. 36. I have testimony greater than that of John. Nako, dato yun. Nadagdagsan ng amang titestimonyo kan pamanaknak ni Juan. For the works that the Father has given me to finish, the very works that I am doing, testify that the Father has sent me. Ngayon niya ngay, you do not have the love of the Father. Hawan handak mangamam mo, didak mat pinatpatgan. Kamsat, na mamin ano kan nga agdagdangag iti dayto nga stasyon ti radyo. Ngam, lumasat dita makanawan wano aking kanigid nga lapayag mo. Haaw mo naglusutan na kidi ngam saan mo nga pinastrek. Kat awan nga na process kadagita nga puso ken panunod. Yeah. Kitaan tayo 36. I have testimony greater na dagdagsen than that of John. For the works that the Father has given me to finish, the work that I am doing, testify that the Father has sent me. Isuday tatimang paniknik ko na ni Apo Isus. Number 37. And the Father who sent me has himself testified concerning me. You have never heard his voice, nor seen his form, nor does his word dwell in you, for you do not believe the one he sent. Nagdagsin da ito kakabsat. Numan pa iti dakdakamatin nakakabsat, dagito'y leaders, iti templo, dagito'y nga Israelita, dagito'y nga kadaraan na. Mabalin nga, kunatayo, wen pastor, sakman da ita. Adan ta nang ibkas, gaputa saan mo mga kayat day nga tao nga nang ibagaking kati na imbag na damag, ni ka numan saan mo nga pinati ni Apo Isus. It is the same story. Awan tinagdumaan na. Ngamin, saan mo nga pinastrek, and the word of the Father doesn't dwell in you, and you don't even believe the one He sent, the only Son of God. Awan sa bali no di ni Apo Isus. Nagdagsan dito kakabsat, and I hope akas iti panang dakamat ko kada kayo, maawatan nyo, itinilaon na.
Dagitoy nga sinao ni Apo Jesus. Dagitoy iti konteksto na daytoy a bersikulo kabsat. Ngam mapaspasamak kadi kadagitoy nga panawen, wen uray ita a panawen. Apay nga i-reject dati Apo. Apay nga in-reject mo met ni Apo Jesus. Agsipot ta. Dagitoy nga tao idi saan da nga naikan iti gundaway nga makita dati pagwadan awan tinabalin. Mabalin nga si kada ito. Awan man nakakita am nga pagwadan. Awan mat ti ehemplo. Dahita nga Kristiyano nga ibagbagada nga born again. Awan mat lang. Mapanlaang makigimong nga awan mat latan ampaw nga iti panagbiag na. Kabsat no si kada ito'y dakdakamatek nadagsen dagitoy nga madakdakamat kadagitoy nga panawan agsipod ta awanan ti gundaway. Ngam awan nga rugmat ta dayta nga karubam nga nabayag mo ko mga maawisen nga mamatikin ni Apo Isus ngam tabayag mo mismo awan mo't pakakitaan. Saan nga siyak di ko dagitay at daytay senado no. Amoy dagiti daddo mga senador kastoy da kaunget ket nga mangimang dakamat ngam adda kinagpayso na kakabsat. Awan ti pakakitaan. Kristiyano ti pamilya, Kristiyano ti angkan, Kristiyano kayo amin ngam awan bunga na. Hello. Awan mo't pakakitaan, naggulo nga pagtaangan. Awan ti Christ-like attitude. Awan ti Christ-like akababalin. Anya nga ti kinapudno na dito. Anya ti pudno, kan anya ti mapaspasamak nga talaga kadagiti makunko na nga Kristiyano. Umuna, usarinda iti panakamuda iti Biblia tapno maibaga nga adda amuda iti sao ti Apo. To impress others. Ti kumasao ti Apo mausar nga mangparangay as si pakakumbaba iti panagtalag ken panamati ken ni Apo. Mabalin no kasta iti makita isu nga nalaka nga agawis iti tao agsipud ta adda pakakitaan. Anya tay nabasa ta itay? You study the scripture diligently because you think that in them you have eternal life. These are the very scripture that testify about me. Ngam awan, didakmat nga inayat, didakpay nga inamiris, didakpay nga binigbig. Kuna ni Apo Jesus. Inala datay laing datap nula ang pagpasindayag da kadagiti tao. That is what we call pride of learning. Mabalin, nagadal ka. Nagadal tayo amin risa met, nalastugak no daduma, napasindayagak met, ngam dumawat tayo nga agkay-kaysa nga mapukaw ko madadadyo nga panagpasindayag tayo. Anya dagito yung napasamak nga nakita ni Apo Jesus, nagpasindayag da, tapno makita ti tao, nga adda ti amuda. Apay ko na ni Apo, padasin nyo nga birukin ti Diyos, babaan ti panagbasbasayo, pinadasyo, ngam sakmat ti dakdakamaten na nga ron, dayta nga binasbasayo, ken inadalyo, sak ti dakdakamaten na. Kakabsat. Amo dati linteg ti Diyos ngam di da binigbig ni Apo Jesus. Nga datay binasa da Isaiah 53 dakdakamaten dagitoy urepay ni Isaiah ngam di da binigbig ni Apo Jesus. Aging gana ita nga umayan iti pangukuman di da pay nga binigbig. Ngam kakabsat ti Biblia matungpal ket mapasamak to dayta. Bigbigan dan tumatlang ni Apo Jesus akas mesyas da. Mesyas tayo akas hintil. Kakabsat, ulitek amuda ti Diyos ngam di da binigbig ni Apo Jesus. Gaputi pan nakaamuda, isut nang taraon iti kinapalangguad da kin kinalastog da. Tay nabasa dan, ken naamuan da, isut nang palangguad kalakwada. Hapay ko mata, da tayo nga agad-adal, saan lang ko mga mapalangguad tayo. No di kat nakapakumbaba tayo. Di ko na ni Apo, I don't receive glory from man. Kaya nga sa uwan ni Jesus, Jesus is not a man pleaser. Agsipot adapay lang ni Apo Jesus dito'y rabaw ti daga. Han na kayat nga alaan ti amin nga dayaw. Tiribang nga aramiden na dayaw ko nga ni Ama. Iso dayto ti amok ka na kayo ni Ama. Nga isut nang ibaon kanyak ni Ama nga dad sa dalangit ni Apo Jesus. Kayat na nga isuro. Nga ti panang birok tayo kini Apo. Babaen iti panang sukimat king kuana. Kuma iso ti mang pataod iti panagpakumbaba tayo. Saan nga iti panang palangguan. You do not have the love of the Father in your heart, kuyana. Kaya na nga sa di yung nga talaga pulos nga inayat ti Apo. Ngam, no agayat ka ti Diyos, isulat birukam, tay maiday dayaw mo kuman ni Apo ti amin nga ramida. Iso nga kabsat,
aramiden tay kuma nga ni Apo Isus isuna ti sentro iti amin abiyag tayo. Isu nga manipod iti libro ti Deuteronomy chapter 6 verse 5. Anya ti kunana ayatin nyo ti Diyos ti amin na puso kararwa ken pigsayo. Dagitoy nga agpanpanday ken agipat patungpal tiling tagdida na aramid dayta. Kakabsat datayo nga pastors, leaders ti church. Sapay ko pata mabirukan ti panagpakumbaba tayo. Babaen ti panangamiris tayo nga awan ti kabailan tayo. No awan no saan nga ni Apo iti sentro. Kadagiti amin nga aramid tayo. Kabsat ni Apo Isus kaditi sentro iti amin nga garaw mo. Ni Apo Isus kaditi prioridad mo iti negosyom, trabahom, pamilyam, panagadal mo, relasyon mo, taltalon mo. Anyaman nga aramidem. Itantial daw, itantingon daway, di mo kumaitantan, itanti panawan kat agur-uray ti Apo iti desisyon mo, aramidem day takabsat. Apo iti day ti nga gundaway, agyaman kami ti kinabaan ng tisaom, nga mabalin mi nga imula kadag iti puso mi kat agapit kam tumutlaeng, iti kinaimbag, kinaindaklan, pakaiday-dayawan, aging gana ti tiyempo nga kunam alain na kami. Isagana mi dagiti biyag mi Apo. Tapno na naman nga kanito. Makadwada kanton nga kanayon, ti biyag ngagnanayon. Dahito ti dawat ken kiddaw kararag mi tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Naimbag nga bigat tayo kakabsat. Siyak ni Pastor Joel Padilla, taga Planas, Ramon Isabela. At daak ita iti daytoy nga radio station. Tap na iti kasta itestify ko ti naimbag nga damag, naimbag nga parabor ti Apo kada tayo amin kakabsat. Kang ronaan na kadagiti mang tatarawid-wid ditoy nga programa. Agyaman kami ta adda daytoy nga programa nga pagkamangan, pangikamangan kadagiti problema iti biag, panagkarkararag ken makabless dagiti drama da. Isot gapuna nga adda akta ta ditoy tapno i-testify ko no kasanuak nga na-bless kakabsat. Umuna na gayem ko ni Pastor Jonathan Lozano nga isuna iti nang ibaga kanyak nga agrequesak iti Bible, speaker radio, tapno iti kasta ket adda ti aramat mi ijay simbaan ket sinurwan nak no kasano ti aramidek. Isot gapuna nga nagrequesak ket nangegko ti programa ni Pastor Bong Lagmay iti bigbigat 7 o'clock to 7:40 ti agmula agapit. Isot gapuna nga nableblessak kadagijay nga programa da. Ket nagrequestak nga rod kakabsat iti Bible tapno iti kasta ket adda iti pangsurutan guideline dagiti sursuruan tayo iti sasao ti Apo. Dengdongeg damit laeng iti daytoy nga programa. Kurang dalaeng kakabsat iti Bibliada tapno masurutan da. Kaya tagyaman na kiti Apo ta isong adda akta ta ditoy ta i-claim mi dagijay nga request mi tapno iti kasta adda iti maaramat dagiti membro tayo ijay EIBC Planas Ramon Isabela. Agyamanak iti dayto nga programa makabendisyon dagiti programa da. Uray pay iti nagawis nga ni Pastor Jonathan Lozano, ni Pastor Ted nga isuna tinang awag kanyak tapno iti kasta umayak dito DCMR. Agyaman nagkakabsat kata ti bendisyon ni Apo Dios idawat ko nga agpaay kada tayo amin dagita nga bendisyon. Agyaman nak ket dagiti laeng iti mabalin ko nga ibaga. Ni Apo Dios iti mang bendisyon kada tayo amin. Kabsat, no iti dayto nga daw, nang kararag ka ti kararag nga ni Apon ti agtrabaho iti biyag mo. Suruto man dagiti banag nga kayat nga arami nga kayat nga ramidem kabsat. Katagyaman ta
At dakalat nga kan kanayon ngagdingdingag iti daytoy nga stasyon iti radyo 1143 DCMR. Ken kastamat iti daytoy nga programa ti Agmula Gapit. Ni Apo kumat mang bendisyon ken ka iti daytoy nga aldaw. Ket palagip inton maminsan nga Sabado aramidin tayo matlang daytoy ituloy tayo daytoy nga tema. Aramidin tayo nga ni Apo Jesus isu ti sentro ti amin. Apan nagbiag tayo. God bless you. Bong Lagmay. Bye.